Tatavisaco, Lidia Cabrera. Las mujeres se iban desde muy temprano a laburar la tierra. Sembraban maní, ajonjolí, arroz, yuca y ñame y quimbombó. Los hombres a la selva, a cazar. Esta mujer labraba ella sola su campo en una margen de la laguna. Tenía un hijo de pocos meses que se llevaba atado a la espalda como un fardo. En llegando a su campo se deshacía de él prontamente, lo dejaba a la sombra de algún matojo y se ponía a guataquear. El matojo se quedaba sin sombra, el sol empezaba a caerle a borbotones en plena cara al negrito, lo invadía todo abrasando. Lo picaban los mosquitos, las hormigas, las moscas se le metían en la boca, se levantaba el viento y le llenaba los ojos de polvo ardiendo. Lloraba todo el día. La madre nunca interrumpía su faena, no lo oía. El amo del agua de la laguna tuvo compasión del hijo de aquella mujer. Una mañana la llamó desde la orilla. Era muy viejo, el pecho de lodo negro, verdoso, sus barbas se extendían por toda la superficie del agua. «Moana», le dijo, «dame tu hijo. Soy Tatavisaco, el padre de la laguna. Dámelo, lo cuidará Tatavisaco mientras trabajas. Cuando termines, llámame y subiré con él». La mujer le entregó el niño. «Tatavisaco, Tatavisaco, Tatavisaco, toma, hijo». No sabía hablar, no supo darle las gracias como era debido. Desde aquel día, en cuanto llegaba a su campo al amanecer, se asomaba al borde de la laguna, que dormía todavía, y llamaba a Tatavisaco. El viejo padre contestaba desde el fondo: «Tatavisaco, Tatavisaco, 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 tua dila moana amé, cuenda y bricuendé, Tatavisaco». Invisible, le tomaba de los brazos a la criatura. La mujer no veía nada, nada más que la transparencia del agua sin color, las primeras puntadas de los peces más pequeños que cruzaban sus hilos imperceptibles en la superficie. Se entregaba ella a su labor, trabajaba sin descanso hasta ponerse el sol. Entonces Tatavisaco, a las voces que le daba, aparecía con el niño. La mujer volvía a colgárselo a la espalda y corría a su choza, sin detenerse a hablar con las mujeres que bajaban en grupos de sus campos. Preparaba la comida, llegaba el marido del bosque, comían y rendidos de fatiga se echaban luego a dormir pesadamente en sus tarimas. La mujer seguía guataqueando dormida. El espíritu del hombre se tornaba al bosque, fantasma en los senderos de la casa, con su arco mágico y su gran cuchillo. Perseguía toda la noche los fantasmas alargados de los animales en fuga. Cacería vertiginosa, del bosque a la explanada del firmamento. Cuando la mujer echó en los surcos las simientes, le hizo regalo de un chivo a Tatavisaco, pero hablaba muy mal. No supo ofrendárselo con palabras justas. Le dijo: «Coma chivo con hijo to». Y el viejo se retiró muy ofendido en su corazón. Así fue que aquella tarde, al acercarse la mujer a la laguna, llamando «Tatavisaco, Tatavisaco, Tatavisaco», y así llamó muchas veces, el viejo no acudió. Aún era la tarde grande y clara, puro el azul. La laguna dejó de reflejar el cielo para ponerse toda color de encerrada tormenta. Y la mujer, muy lejos de comprender el enojo del agua, siguió gritando impacientándose: «Tatavisaco, Tatavisaco, Tatavisaco». Los juncos de la orilla extrañamente se retorcieron, silbaron y se alargaron ondulando, transformados en negras culebras venenosas. Las piedras avanzaron solas, enormes cocodrilos con las fauces abiertas. Los guijes, grises, llorones, hijos de las lluvias inconsolables de tristeza inmemorial,
Mitad de plumas, mitad de hilachas de agua de fiebre, le lanzaron ceñudos sus guijos, por tantas lágrimas afilados. Hirvió la laguna negra, roja de sangre. La voz de Tatavisaco retumbó como el trueno. ¡Un huegó! ¡Un huegó! Y la noche, torva, maléfica, subió de la laguna. Una noche de fango y de sangre. La negra se encontró en el camino con las otras mujeres que volvían de sus campos. El marido de la hermana menor de la luna oyó que contaba una de ellas, le mató su hijo y se lo dio a comer. En cuanto llegó a su choza, le cortó la cabeza a un carnero, lo metió en una cazuela y la puso a cocer al fuego. A poco apareció su marido pidiéndole de comer y ella comenzó a dar alaridos y a revolcarse por el suelo. El hombre creyó que su mujer sufría de cólicos o que la había mordido en el vientre algún perro rabioso. Fue a acarrear un poco de agua del pozo para calmarla. En tanto, ella salió a llamar a los vecinos lamentándose y alborotando por todo el villorio. Le preguntaban qué había ocurrido y redoblaban sus ayes y sus lloros, sin que nadie lograra comprender por qué se afligía a tal extremo. Al fin se sacó en claro que el marido de esta mujer había metido a su hijo en una cazuela y puesto al fuego asegurándole que no le sucedería ningún mal. Luego el hombre había tapado la cazuela y su hijo había dicho: ¡Un huevo! ¡Un huevo! Parecido al trueno, y lo que había en la cazuela era una cabeza de carnero. El hombre se iba a comer esta cabeza de carnero, que era la cabeza de su propio hijo. Al escuchar todo aquello, también el hombre comenzó a dar alaridos y a revolcarse como un hechizado por el suelo. Gritaron las mujeres y se mesaron las greñas, con la madre que se hería la cara y los pechos. Jóvenes y viejas se lamentaban en coro llorando a lágrima viva. Los niños se apretaban contra ellas, espantados, y arreciaban el griterío. Pedían gimiendo que se ajusticiara al asesino de su propia carne, de sus propios huesos. Los hombres, los viejos, hallaron que esto era justo, pero el jefe tenía a aquel hombre en mucha estima. Era un buen cazador, nunca volvía de la selva con las manos vacías, sabía traer a los animales, comprendía su idioma, conocía el origen, las trastiendas de cada uno y el canto que los cautiva de antemano untado en la flecha. Y todo esto dice que se lo enseñó por miel el pájaro demonio de la selva. El jefe, antes de teñir su cuchillo en la sangre de este hombre, quiso consultar a Babá, el adivino. Este vivía a poco más de una legua, solitario. Babá tenía una prenda que mandaba al aire grande y un cuerno de venado que mandaba al aire chico. Aire grande le traía intactas todas las palabras que se decían. Aire chico le contaba todo lo que había visto. De modo que mucho antes de que viniese a buscarle el mensajero, ya él se había puesto en camino y todo lo sabía. Este hombre es inocente, fue lo primero que dijo el adivino. No había manera de acallar al mujerío, que se había cubierto de cenizas y sentadas en redondo, llevándose las manos a la cabeza y a la cintura, balanceaban sus cuerpos a compás del llanto. Babá ordenó que hicieran silencio, y oyeron como el ruido que hace lejos en la oscuridad un agua caudalosa al desbordarse. El aire chico va y viene, y le dice al adivino que Tatavisaco se hincha y se dispone a inundar la tierra, a arrasar los sembrados, que en su cólera el viejo agua no perdonará a ningún hombre, que todos perecerán ahogados porque subirá hasta las últimas ramas de los árboles más altos. Y el adivino manda aire grande que contenga las aguas y vaya disuadiendo al viejo de su propósito. Escoge 12 chivos y 12 cabras y se los lleva a todos, hombres, mujeres y niños, a la laguna, y allí
hacen un ebó, y es la medianoche. Babá, desnudo, se pasa por el cuerpo una paloma blanca, se purifica y purifica. Luego llama 3 veces. Tatavisaco, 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 tuadila moana me. Tatavisaco, moana y tua dilame. Tatavisaco, cuenda y bricuendé. Tatavisaco. Echó a flotar una calabaza que se dirigió al medio de la laguna y allí se detuvo. ¡Un huevo!, respondió Tatavisaco. El adivino metió los 12 chivos en el agua, nadaron hacia el medio de la laguna y allí se hundieron. ¡Un huevo!, volvió a decir Tatavisaco. El adivino mandó después las 12 cabras, que desaparecieron en el mismo punto que los chivos. Dijo en el fondo Tatavisaco. Tatavisaco tuadila moana men. Tatavisaco cuenda y bricuendé. Tatavisaco cuenda y bricuendé. Kuma, imbimbo, yo. Ante la tribu sobrecogida y muda, apareció el viejo, las barbas resplandecientes de plata viva, de peces despiertos, porque al mismo tiempo brilló la luna. El negrito dormía en el hombro del padre agua, dormía acunado en la noche grande ya serena. Tatavisaco dijo que se daba por desagraviado y que no les haría ningún daño. Le extendió su hijo a la mujer, que no se atrevió a tomarlo ni a levantar la cabeza del suelo. El cazador se llevó a su hijo. El negrito dormía y ella, la mujer, escondiéndose como un animal entre las sombras, como un animal que va a dormir, se fue muy lejos y para siempre. No se supo nunca a dónde.